أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Huwa ta Allah iku allazi kudzat. Huwa ta Allah iku allazi zat arsala ingkang ngutus utawa ingkang nugasna sapa lati rasulahu ing utusane lati. Rupane Muhammad dan rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh diutus bil huda kelawan gawa petunjuk, kelawan gawa hidayah. Wa dinil haqqi lan kelawan gawa tatanan sing hak utawa agama sing hak. Liyudhirahu ala dini kulli. Liyudhirahu supaya marini izhar, marini penjelasan. Mboten maringi kemenangan kula. Liyudhirahu supaya ngekeki penjelasan, to ngekeki izhar, ngekeki keunggulan. Sapa Allah ing din. Yulihi tegese ngunggulna sapa Allah ing din. Ala dini ing atase agama kulli sakabehane din. Jamil adiyani tegese sakabehane pira-pira agama al-mukhalifati kang nilayani lagu maring dinil haq. Walau kariya senajan ora seneng sapa al-musyrikuna pira-pira musyrik dalika mengkono-mengkono irsalar rasul utawa dalika mengkono-mengkono izhar ala dini kulli. Ya ayyuhalladzina amanu heleng-eleng wong sing iman. Inna katsiran satemene kelompok akeh nal ahbar sing pira-pira pendeta Yahudi atau tokoh Yahudi, warubani lan pira-pira tokoh Nasrani. Layak kuluna iku yektine padha mangan sapa katsirum minal ahbar waruban. Yakhuduna tegese ngalap sapa katsirum minal ahbar waruban. Amwalana sing pira-pira donyane manusa bil batili lan batil. Karosha kaya dene suwak. Fil hukmi ing dalam keputusan atau ing dalam ketentuan. Nggih, ketentuan utawi keputusan namanya. Wa yasuduna lan padha ngalang-alangi sapa katsirum minal ahbar waruban annasa ing manusa an sabilillah saking dalane Allah. Aidinihi tegese agamane Allah. Walladzina wong akeh mubtadaun yakmizuna kang padha nyimpen sapa ladzina azhaba ing emas wal fiddata lan selaka perak. Walain sikuna halan ora padha nafakono sapa ladina ha ing kunus ail kunuz fi sabilillah ing dalam dalane Allah. La yu'aduna tegese ora padha nekani sapa ladina min hasangking amwal utawa min hasangking al kunuz haqqahu ing hake napa haqqahu ing hake zahab awil fitah kewajiban zakati sing zakat wal khairi lan kaapian. Fabashir mongko ngekeki peringatan sira to ngekeki ngerti sira gumeng alladzina akhbirhum tegese ngekeki ngerti sira gumeng alladzina bi azabin lan siksa alimin kang larakno mukmin tegese kang larakno. Yauma yukma ing dalam nalikane den urupno alaiha fi nari jahannam. Apa alaiha ing atase al-kunus utawi az-zahab al-fiddah fi nari jahannam ing dalam neraka jahannam. Fatukwa mongko diobong itu kroku tegese den obong biha kelawan kunus apa jibahu pira-pira baduk-baduke alladzina yaknizuna zahab. Wa junubuhum lan lambung-lambunge perute alladzina wa zuhurum lan geger-gegere alladzina. Watwa saulan den jembarno apa julu dikum apa ati napa kulit-kulite alladzina wong-wong sing nyimpen mas selakone. Hatta tu doa sika den salehno apa al-kunus ngene apa wae. Dunyane kabeh iku alih ing atase jilid kuliah kabeh jilid. Wa iqalu lan den ucapno larum kedhe wong akeh apa ngene hadza makanat tumli anfusikum. Hadza utawi iki ku mau apa ae kanat kang nyimpen sira kabeh li anfusikum maring awak dhewe sira kabeh. Fadhuku mongko ngrasakno sira kabeh mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh taknizuna ka iku nyimpen sira kabeh. Jazaa'u utawa jazaa'u tegese ngrasakno ing piwalese mak kuntum taknizu. Inna iddata syuhuri sak temene hitungan pira-pira wulan ilmu taddu kang den ilmu tadda tegese kang den itung apa biha syuhur sanati maring putaran taun. Indawahi mungge Allah iku isna asyara sahron iku 12. Di kitabillah ing dalam ketentuan Allah ilahul mahfuz tegese Allah mahfuz. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Yauma khalaqa ing dalem dinane nyiptakno sapa Allah samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Min hae setengah sangi syuhur arbaatun ta papat furumun kang mulya kabeh. Muharramatun tegese ingkang den mulyakno kabeh. Dzulqa'dah siji Dzulqa'dah kelon karo wa Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab. Zalika temen kono kabeh takrimuha tegese mulyakno arbaatun hurum. Iku adinil qajim, iku tatanan sing siji, ail mustaqimu tegese tatanan sing siji. Fala tazlimu mongko aja ngani ngoyo sira kabeh fihinna ing dalem arbaatin hurum ail ashhuril hurum anfusakum ing awak dhewe sira kabeh bil maasi lan pira-pira maksiat fa innaha mongko sak meneh maasi fiha ing dalem arbaatin hurum iku agamu luwih gedhe apa nek sira dosane wa kira lan didhawuhna fil ashhuri ing dalem pira-pira wulan kuliah sebene asyir wa qatilul musyrikin ka fatang kama yuqatilunakum kafa wa qatilulan merangi sira kabeh al musyrikin ing pira-pira musyrik kafatan halis kabehane marane merangi jami'an kelan kabehane fi kulli syuhur merangi wong musyrik total perbandingane kama yuqatilunakum kafah kaya oleh merangi sapa musyrikun kum ing sira kabeh kafatan halis kabehane wala mulan ngerti sira kabeh ana buha ing satmene Allah iku ma'al muttaqina sertane pira-pira wong sing takwa bil auni kelawan nulungi wan nasri lan nggih tegese nulungi bantu. Innaman nasi wa mesine uti penundaan ayat taksiru tegese penundaan akal-akalan. Li hormati syahrin kedhe ula harame keharamane kehormatane wulan ila akhara maring sing liya. Kama kanat kaya oleh ana sapa al jahiliyah tu wong jahiliyah tafalu nglakoni sapa jahiliyah ing nasi. Min ta'khiri hurmatil muharram saking ngakhirna wulan muharram idza hal nalikane wis masuk tanggal apa muharram wa hum hale utawi wong akeh fil kital ing dalem mata perang diakhirna ila safar maring safar penundaan bulan sing saenake dhewe iku ziyadatun muk nambahi fil kufri ing dalem kekafiran li kufrihim krana kufre wong akeh di hukmillah lan hukum Allah taala fihi ing dalem ikilah nasib yudalu ingkang den sesatno den ilangno bidhamil ya wa fathiha bihi kelawan iklanasi sapa alladzina kafaru wong sing kafir yukhillunahu ama wa yuharrimunahu ama yukhilluna padha ngalalno sapa wong akeh ing nasi aman ing dalam setahun wa yuharrimunahu aman lan gawe harap gawe mulya sapa wong kafir ing ikilaan nasi aman ing taun sing liya liwati supaya nyotoki sapa ngakeh wafiku tegese nyotoki sapa ngakeh ditahlili sahrin lan halal sak bulan wa tahlimi akhir lan harame sing liya badalahu hale dadi gendine sahar liwati iddatama ing wilangane perkara haram Allah kang nganggep mulya sapa Allah ada dama tegese ing wilangane perkara haram Allah minal asyuri sang boro-boro bulan fala jina mengkora nabai sapa ngake ala tahrimi arba'atin ing atase ngaramno sing papat wala yang kusun lan ora ngurangi sapa ngake tapi wala yang juruna lan ora gelem ningali sapa ngake ila ayaniha maring aine arba'atin huruf mulane fayukhillu mongko dadi ngalana sapa ngake mak ing apa wae haram ingkang ngaramno sapa Allah zuyina lahum su'u amalihim zuyina den paes-paesno lahum kedhe wong akeh apa su'u amalihim apa ngamal elek-elek wong akeh reka doyone wong akeh fadzannu mongko nyangka sapa ngakeh ing ikilah su'al amal disangka hatanan ingkang bagus wa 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 Allah wilayah di ora nunjukna sapa wa al-qaumal kafirin ing kaum-kaum sing kafir boleh kula terangno sing wae kula terangno kalih mawon sing masalah waladhi arsala kalau masalah iddatasy ya. Ini termasuk ayat populer biasanya didamel nopo pas Idul Fitri nopo walau karihal kafirun walau karihal nopo musyrikun. Kalau maknani malih nggih. Mungkin beda makna nu beda nopo beda hukum. Zoharo yadharu zuhuran niku sangka makna pertelo jelas nih. Jadi teng bahasa Arab ya, cara gramatikal Arab, cara nahwu zoharo yadharu napa? Zuhuran wa ziharan maknane jelas, nampak. Terus dimuta'addekno dadi adhara yudhiru napa? Izhar. Maknane memperjelas. Ini ruang tenang, ben boten salah paham. Adhara yudhiru izharan maknane napa? Memberi penjelasan. Zuhur.
Tapi mulai zaman sistem khilafah, ini pensamaan roh sejarah, sistem khilafah. Niku hitung-hitungan hubungan muslim sama kafir. Niku hitung-hitungan kemampuan negara Islam dan negara kafir. Sehingga mulai periode itu nak manani wiziro itu supaya menang Bukan urusan penjelasan atau ora penjelasan, tapi menang kalah. Atau menang kalah. Ya akhirnya lahir ekstremitas, lahir teror, lahir macam-macam. Ini kalau terang sitok-sitok. Pokoknya sementara anak pulau, jadi nak sampai ngalimi sak diri pulau, pulau tak anak jenengan. Ini anak pulau sementara ini istiadat. Buat tadi tenan, pulau tanggung jawab mengarep pengiran. Azharo yudhiru izharo. Ini maknanya menjelaskan. Sing podo be ayat qul falillahil hujjatul baligha. Semua unsur yang menuju Tuhan, menuju pentauhidan Tuhan, pasti punya argumentasi paling final. Globalen ini. Qul falillahil hujjatul baligh. Semua unsur yang menuju Tuhan, menuju Allah, menuju tauhid, pasti punya argumentasi, punya logika sing final. Baligha artinya apa? Final. Sebab itu mulai periode tabi'in, ya, angkatan setelah sahabat sampai kiamat. Itu banyak ulama yang punya tradisi penulisan akidah, argumentasi akidah. Dan mereka bisa jadi wali, bisa jadi orang hebat. Padahal kadang ngomongnya muat dikir apa? Paham ya? Muat dikir apa? Cara sosial ya antisosial. Orang muat dikir tukang nyala wong. Tapi mereka tetap bisa jadi wali asal membidangi ini, membidangi al-hujjatul. Dalam kelas ini ulama paling populer dan diakui di mana-mana ini jenis Imam Sanusi. Beliau pengarang Ummul Barohin. Sauri-uripe dekne ngarang tentang ilmu kalam. Ilmu apa? Kan. Bon sampean saiki tak bedheki, misale. Kula niku misale ulama model antisosial, ketemu wong ora tua kok, wae anti apa? Sosial. Tapi karena saya fokus mengarang satu argumentasi ilmiah, kenapa keyakinan umat Islam bahwa Allah itu satu? Kenapa keyakinan umat Islam bahwa Isa itu hanya Abdullah wa Rasuluh, bukan Ibnuwah? Kenapa keyakinan umat Islam bahwa Al-Quran yang benar, bahwa Injil yang sekarang itu sudah muharraf, Taurat juga sudah muharrafah? Pembakuan pakem akidah ini tetap menyelamatkan umat Islam. Misalnya contoh ini, sampai benar. Misalnya contoh, Imam Sanusi dulu itu ngarang kitab, Allah itu harus kita yakini sebagai wujud awal. Buktinya apa kalau Allah wujud awal? Misalnya terus dijelaskan. Buktinya bumi itu bisa kita cangkul, bisa kita rusak. Kalau dia Tuhan tentu tidak bisa rusak. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Alam itu rubah. Kalau rubah berarti fenomenanya itu baru. Kalau baru berarti ada yang menciptakan. Sehingga dengan logika ini mulai ulama dulu sampai sekarang orang bertauhid. Terus logika tentang bahwa Tuhan itu harus satu. Diterangkan di kitab Ummul Barohin. Kalau Tuhan itu dua, itu berarti kemungkinannya begini. Diterangkan detail. Misalnya dua-duanya sama-sama ingin bikin langit, bikin bumi. Cocokkan. Kau pengen bikin bumi atau orang? Yo, pengen bikin bumi. Ayo gawe bareng-bareng. Kalau membuat bumi itu karena hasil dua Tuhan, berarti Tuhan ini lemah. Unggai bumi dewa ora iso, kenapa? Atau kemungkinannya bersaing. Kok aku gak karep bumi, nanti karep gawe-gawean dewi. Berarti Tuhan yang tidak kesampaian karep ini lemah. Yang lemah harus gagal jadi Tuhan. Kudu didis, kenapa? Paham? Itu kitab-kitab yang pondok-pondok salaf disebut kitab ilmu kalam. Sing disana Ummul Barohin. Induk dari segala argumentasi. Sehingga dari kitab-kitab ilmu kalam mulai yang kecil kayak Aqidatul Awam sampai yang besar kayak Ummul Barohin itu orang dilatih. Termasuk dilatih yang spektakuler. Misalnya gini. Barang yang sudah jadi hukum adat, misalnya bahwa api itu membakar. Kalau makan itu kenyang, kalau minum itu segar. Itu masih dididik.
api tidak mesti membakar, tapi taksiron Indian, bukan taksiron hakikian. Nanti makan bisa mengenyangkan ya, tasbihan Indian, bukan tasbihan hakikian. Dilatih. Api itu bisa membakar, itu bukan karena api punya kekuatan membakar, tapi ada kekuatan yang diciptakan Allah sehingga menjadikan api bisa membakar. Kalau gitu api bisa membakar kertas itu bukan karena kekuatan api, tapi satu desain dari Tuhan di mana kertas bisa dibakar, api posisi bisa membakar. Berarti di situ karena desain dari awal begitu. Nah, misalnya ada orang protes. Tapi nyatanya kan kertas kalau kena api kebakar. Itu berarti api bisa dikatakan membakar. Kamu salah. Api bisa membakar itu unsurnya bukan api saja. Tapi karena kertasnya sendiri layak dibakar. Coba kalau kertas ini jenisnya misalnya bahan baja atau apa yang nggak bisa dibakar. Atau jenis bahan yang juga bisa apa? Dibakar. Akhirnya dijelaskan. Api itu tidak taksiran topian. Tidak pasti bisa membakar. Api orang mesti bakar nih, buktinya dibuktikan lagi secara ilmiah. Api bisa membakar itu butuh oksigen tertentu, sehingga kalau dia dihampa oksigen juga tidak bisa bakar. Berarti sekarang unsur bisa bakar itu karena oksigen apa karena api? Kalau karena api saja dibuktikan tanpa oksigen nyatanya tidak bisa bakar. Ya orang karena oksigen, saya oksigen itu orang mati bisa bakar, ya itu. Berarti api gak itu penting, oksigen gak itu penting. Akhirnya orang bilang, oh kalau gitu yang penting adalah yang mendesain itu semua. Yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai dilatih begitu. Makanya Imam Sanusi itu terkenal, dia jadi wali lewat jalur ngarang kitab ilmu apa? Oh, anu sauri-uripe nu teng Bengawan Nil. Waduh, bebet terus gak Mu'tazilah. Ora tau menang, ora tau kalah. Mulane dari sejarah yang ahli sunnah musuhin apa? Mu'tazilah. Wis ora kuwi. Dari buat nanti undangan mboten tempat ana undangan. Ana undangan ngenteni ngaten barang mboten tempat. Wis ora debat. Ora tau wiridan. Tau urip-uripe ngarang apa? Kita. Sibuk. Nah, sekarang begini, sampai saya tak takon. Kalau orang sosial itu mengamati banyak daerah tertinggal, kemudian ada kristenisasi karena orang tidak makan dikasih makan. Tidak punya uang dikasih uang, tidak punya sarimi dikasih sarimi. Sekarang sampai saya tanya, kebalikannya. Orang yang sudah dengan logika tauhid yang mantap, dengan logika argumentasi tauhid yang mantap, karena dia miskin mengalami kristenisasi, misalnya dikasih uang, dikasih sarimi supaya Kristen. Sama saya kita takoi. Sementara kiai ini medit atau ngekek ide nih. Cuma logika kiai tentang tauhid dia terima. Sampai di lubuk hati. Kira-kira tetap Kristen atau tetap iman? Tetap iman. Paling banter grundel kiai ku medit pak pendeta loh ngono. Tapi soal kendaraan Isa Pangeran tetap keberatan. Paling banter menghujat kiai medit pendeta loh. Tapi soal tauhid jalan. Ini bukti pentingnya kul falillah hujjatul paham? Bahwa orang dengan tauhid yang mantap itu tidak ada apa-apa, tidak ada pengaruhnya. Orang sekeliling kita tidak ada pengaruhnya. Lalu yang dimaksud ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hadaitum. Makanya ekstremis itu harus belajar ini. Orang yang ditakutkan kena pengaruh Amerika atau Eropa karena dia mahasiswa yang dapat beasiswa. Karena pernah ngaji tauhid, neng Amerika malah dakwah. Padahal sekolah untuk beasiswa kan apa? Mereka tidak jadi penghuni gereja, malah neng kono membangun masjid. Ya ono toreko nasab banjir New York. Itu bukti bahwa tauhid argumentatif yang diajarkan para kiai itu luwih tumancep timbang hukum-hukum sosial sing saiki kiai ra iso nyubsidi malah sing nyubsidi Amerika. Paling banter gerembeng tok kiai kasih. Tapi tetap Islam, dan tidak kecewa dengan keislamannya karena dia tetap sadar logika Tuhan satu lebih argumentatif ketimbang Tuhan tiga. Paham ya? Lalu pentingnya kul falillah itu jatuh. Nah, dengan diutusnya Rasul begini-begini menjadi jelas. Namanya izhar. Dengan penjelasan Rasul begini menjadi apa? Jelas. Dan setelah jelas maka iman kita tentram. Paham ya? Makanya kalau anak-anak izhar ya tetap izhar, tetap menjelaskan, tidak harus menang kalah.
Cuma dalam konteks negara, memang logika negara, logika menang dan apa? Kalah. Misalnya sekiranya orang Somalia, Islam terbelakang, Inggris termaju. Indonesia Islam terbelakang, sementara Inggris Kristen. Memang kalau pakai logika negara, orang akan begitu. Tapi kalau pakai logika argumentatif, tentu bertuhan satu lebih berargumentasi ketimbang bertuhan tiga. Bahwa menjelaskan Isa itu siapa? Apa Trinitas, tiga jadi satu, apa Roh Kudus, apa Logos, pusing, no? Pendetanya jelas saya pusing, menang dia yang belajar. Sementara kita punya Tuhan yang pakem, pangeran sopo. Orang kudu jawab kok, pangeran sopo, cara Islam, sehingga langit bumi. Ya itu sopo. Ya, semua sehingga langit bumi, nggak kira kenal, pangeran itu sehingga langit bumi. Lenda dari awal tuh Islam harus menyebut kata Allah. Pertama Nabi diajarkan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mas pangeranmu pokoke sehingga langit bumi kayak macam-macam. Jenenge sapa mungkin guri-guri. Pokoke penting Iqra bismi rabbikal ladzi apa? Ya memang begitu. Lah itu Bang Sanusi itu saking keramatnya, sauri-uripe ngarang kitab. Orang-orang kitab jeda debat tanggane sing Mu'tazilah. Semua tenang. Buat nanti undangan, jelas. Ora tau buah barang. Tapi dia jadi wali lewat jalur mempopulerkan ilmu kalam. Lalu tadi sampai terkenal wonten Thariqah Sanusiyah. Niku keramat jenengan niku. Lho sauri-uripe debat. Kalau yang dua mbah itu rapati gelem rapi, semuanya ada dolayan layangan nanti tua, semuanya ada debat. Karena dari perdebatan ini kemudian terlihat mana robtul asbab al-adi dan mana robtul hakiki, mana penjelasan yang hanya berdasar hukum adat, mana penjelasan yang berdasar hakiki. Misalnya begini, kayak tadi penjelasan. Api itu pasti membakar karena api itu punya unsur begini. Ternyata setelah diteliti, api dengan tanpa oksigen tidak bisa bakar. Nanti orang terus berpikir, yang penting oksigennya pasti. Ya apinya, coba sekarang api letakkan di tempat yang tanpa oksigen, ternyata tidak berfungsi apa-apa. Ono oksigen, nah saya oksigen tanpa api bisa bakar, ya tidak bisa, ya batal semua kan. Berarti yang nggak batal apa argumentasi, paling top yang ngatur, paling top yang apa? Sing al-mudabbir napa? Enggak, napa pengatur. Makan juga gitu. Misalnya sampean tanya, mosok Gus wong mangan gak mesti waras. Bahwa kita bisa makan menurut ilmu lahir karena ada nasi, itu kebodohan. Karena kita bodoh maka mengatakan kita bisa makan karena ada nasi. Tapi coba tanyakan pakar medis, tanyakan pakar-pakar kesehatan. Berapa miliar sel kita yang bisa merespon makanan? Apa artinya nasi kalau semua gen yang ada di kita ditedir setruk atau ditedir kita kelainan? Ono wong lu kelainan tertarik nak mangan arep. Nak roh nasi gak tertarik. Berarti untuk tertarik pada nasi itu dibutuhkan satu desain saraf di mana sarafnya masih normal, tertariknya sama nasi. Berarti sekarang nasi dan sate ini menjadi menarik karena nasi dan sate apa miliaran sel yang didesain tertarik? Miliaran sel yang didesain apa? Tertarik. Karena sekali sel ini gagal, misalnya orangnya stroke, ya tidak bisa apa-apa. Atau didesain kelainan, kayak bayi-bayi yang kelainan. Akhirnya yang penting disamakan karena nasi atau karena yang ngatur sel-sel ini, yang jumlahnya jutaan atau miliaran. Pengatur sel-sel ini. Paham? Sehingga kita tidak bisa secara bodoh mengatakan yang penting nasi, tidak bisa. Kita secara ilmiah tahu betul melibatkan sekian juta sel, sekian miliar sel yang untuk menjamin kita tertarik sama apa? Nah. Kalau bolak-balik matur nih, nak ngaji tentang budi-budi. Kalau nih termasuk pengaruh Imam Sanusi, saya buatan berdite, buatan rabu. Nah ini gue orang tempat nggak Pak Wan. Imam Sanusi buatan apa? Buatan. Oh, tak beri-beri. Ulama ini gue buatan nanti undangan. Mengenai keluar alhamdulillah, sing seneng kula lah atau ngundang, kula syukur. Mereka ada seneng kula ngundang, seneng tenan, ora tak kok tenan. Mau kurang ajar ulama jadi bal-balan. Imam Tibawi ini sauri-uripe ngarang aku. Niku karangan yang beredar itu lebih banyak yang dibakar. Diambil moro pasar cukup bal kertas, engko mulai sinau, moro pasar, suwe bojone mau mantau, pas ning pasar diobok gitu.
Imam Sanusi ngoten, orang-orang itu punya problem semua dengan istrinya. Saur. Nah, sampai boten ulama anak wae, ibu bojone. Kok dadi ulama iku piye? Ning omah ibu ke bojo, metu ibu ke undangan, kon dadi pemikir piye? Paham? Ning omah ibu ke bojone metu ibu ke undangan. Kok kon iso dadi pemikir piye? Akhire ngroa jenenge sego yo maretno. Wong ora manuk kowe mati. Ulama kok katut-katut ngomong ngono. Piye kan? Ulama sapo? Ulama sing katut-katut ngomong penting yo sego dari kok ora mangan gak lesu. Ramangan yo mati. Karena dia nak ning omah ibu mbek bojone metu ibu mbek jadi ora tau to mikir tapi bener. Maning tak kapten. Ben maksudnya ben apa? Jangan gitu. Artinya orang harus berlatih untuk berpikir secara hakiki. Kalau ngaji temu-temu cerita, sekarang kotoran manusia, corotan rembang jenis taek atau kotoran apa? Manusia. Itu cara kita baru. Misalnya sampai tak tanya, wah Gus, jenis kotoran manusia pasti berbau. Salah sampai mengatakan demikian. Kotoran manusia kita anggap menjijikan dan bau karena hidung kita didesain untuk merespon kotoran mengatakan bau. Coba desain hidungnya ayam, tertarik sih. Paham ya? Artinya sifat bau pada kotoran manusia itu bukan sifat hakikat. Buktinya bagi ayam tidak bau. Artinya apa? Untuk sekedar menganggap bau saja butuh desain jutaan saraf yang merespon itu kita anggap bau. Artinya butuh al-mudabbir, butuh apa? Al-mudabbir. Podo masalah seks ngoten, kalau termasuk ulama yang tidak setuju pornografi, tapi bukan berarti kalau senang dokter betul. Masalah seks ngoten. Kita nafsu, rawang wedok menarik terus blodor, kita nafsu. Mau kepengen selingkuh, mau kepengen merkosa, sebagai wang hasil kita nafsu. Nah ulama yang membuat misal sebagai tapi tetap nafsu. Paham ya, tetap apa? Tidak bisa kamu katakan. Gak nafsu piye lho Gus. Wong aku roh pupune, roh blodore, roh menarik. Kamu salah. Sekarang orang yang sama blodor tapi wong Afrika. Melayu napa nafsu lho. Paham gitu? Artinya untuk kita sahabat sama perempuan Solo, perempuan Jogja, butuh desain saraf yang merespon perempuan Jogja Solo kita sahabat. Buktinya orang yang blodor sama kalau orang Afrika kita tidak. Padahal kode blodor ini. Sampai saya ini misalnya tak cek. Rugen misalnya. Tak cono ambek wong wedok Solo pakaian brukut. Iku cek rawan selingkuh. Aku tak omah ambek wong Afrika atau wong Irian Jaya blodor. Ora rawan selingkuh, Pak. Artinya begini, yang orang Solo berpakaian resmi tetap rawan selingkuh. Sing wong Afrika pornografi malah lari. Berarti sahabat itu krono blogger apa krono sistem saraf? Lho boten kita bedheki. Kowe sahabat krono sistem saraf apa krono blogger? Sistem saraf. Paham ya? Sistem apa? Memang kemudian ada aturan fikih kumpul wong blodor ora oleh. Tapi cara kula, atok rugen kumpul wong blodor Afrika itu gak rawan selingkuh. Ketimbang kumpul wong macak tapi Solo, misalnya wong Jogja kan padha normal kan. Tapi sing besok ora normal tenan rugen. Boten ini contoh betapa desain manusia ini rumit. Butuh jutaan, butuh miliaran sel yang untuk merespon. Dan itu tentu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hukum adat yang kita tahu. Gak bisa sampai ngomong, banyak orang blogger gak sahabat gak bisa. Buktinya kita melihat orang Afrika, tidak sahabat. Itu untuk gambar sama agak di TV. Muis Afrika Selatan, baru metu ayo neng di. Wong yang kuiran terwitek. Garani orang tercantik, ngerti sampean. Ayo neng. Wes ngono ana berita, Miss Afrika diperkosa. Dari sampeyan kok diperkosa, ditawakno ora gelem. Wah, iki sampe dua gak orang Miss Afrika kok
Sopo nek hujan. Artinya, paham ya? Dengan tradisi-tradisi pemikiran tauhid kayak ini kita akan sadar bahwa semua yang kita alami adalah desain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bisa kita didikte hukum adat, nak ono blogger mesti syahwat, nak ono kotoran manusia pasti tidak bisa. Itu butuh sekian juta syarat yang didesain Tuhan sedemikian rupa. Ya kalau masuk santri itu didesain. Wong ora jelas koyo aku PNS ora berdebat-debat sama didesain seneng. Wah aneh. Kulo ya padha dene, ora untuk gaji, ora untuk duit kok seneng. Padha sarap ya. Yo cara wong jowo iku gagal apa? Iku tuh galero, kan esuk wiridan. Rawong kota nasional itu lari-lari Pak. Lha opo iku sok layar. Cara santri rawong ulang tahun, ngenteni pergantian tahun. Nyumet lilin mulai jam 10 nganti jam 2 jam 00 ya. Dari santri ini ulah opo ngedian. Tapi pojok perasaan mereka. Peralihan tahun 3 turu, karpe akhirnya pada nuduh edan kan. Kita sing turu dituduh edan, kita sing turu sambil nuduh mereka apa? Mau krono beda adat, beda desain tak. Akhirnya dengan teori ini kita sadar pentingnya al-mudabbir bahwa semua ada yang pentingnya zat sing al-fatir, sing mendesain, sing ngatur, sing menciptakan al-khaliq. Karena kita didesain sedemikian rupa sehingga orang Indonesia senang, tapi orang Afrika lari. Mungkin orang Afrika untuk berita Indonesia jangkau, orang artis diperkosa, jadi orang Afrika jangkau. Canggung untuk diperkosa, sampai kabel. Kata orang Afrika, narani putih itu cempai. Itu bukti bahwa manusia didesain sedemikian rupa. Lah nek ngono cara latihan Imam Sanusi, sing mari nyahwatno iku blogger utawa desain syarat. Desain syarat. Meskipun akhirnya ada ketentuan fikih, begini orang harus nutup aurat itu ketentuan fikih syariat. Tapi hakikatnya ada itu. Hanya Allah sendiri yang tahu apa detail-detail gen manusia, saraf manusia yang bisa merespon ini itu hanya Allah. Lah Imam Sanusi sak urip-uripe ngoten. Ora kok undangan sampean percaya. Makanya masyarakat harus dilatih. Orang berkiai dididik nak nipati apik sing gelem diundang napa? Undangan. Kulo nu 3 tahun jual nekat ora pati nom. Di pertama nggih ora kabeh. Maksudnya wong janggal. Tapi kulo pancen termasuk kerana. Sesuk tak betul malah seneng. Tangan-tangan kiai kok Gus Bak wonten. Mergo ora tau ganggu wong. Lo tak bilang tonggo nak dekat kematian jarang jadi. Lo ngomong ke tonggo. Wah aku dan pas mati, ben aku eling mati. Sing cerita ora bakat. Ana resepsi nu ngeluh. Akhirnya anak kematian sudah. Dari mulai keramat lagi berapa waktu itu tonggo. Sangat jelas aku kiai udah ngel-ngelo ben swarga kaya. Masyarakat itu dituruti kiai ini ra sido mikir. Keangkatan mbah wae mati, angkatan anak wae kawin, berkawin wae duwe anak. Bariku wae jenakno, ora dua terus dituruti ora ono apa. Anak kiai ra ngalim ben digo kegiatan, sing ngalim yo melok sama masyaallah malah ikar kabeh. Akhirnya itu artinya ada yang mikir berat, paham ya? Akibatnya ada pemikir apa? Kita bukan karena sombong enggak, biar ada sing mewakili kul falillahi hujjatul. Tapi yang ngomongin mikir loh, ojo ngurusi bodone lho. Enggak dikai ruang ngono nek ngomong amen ribet ae. Itu Imam Sanusi. Dan itu menolong betul, menolong akidah apa? Bukti paling mudah itu mahasiswa kita. Mahasiswa kita itu orang yang pemahaman Islamnya minim. Tapi mereka secara akidah sudah paham. Mereka kuliah di Eropa, di Amerika, kadang dengan biaya mereka. Iya ini dipamiti itu nggak urun selamat itu titip nopo. Gampangannya secara finansial tidak nyumbang sama. Tapi kenapa setelah di Amerika tetap Islam? Bahkan berdakwah nopo Islam? Karena logika akidahnya dianggap lebih mapan ketimbang logika Kristiani. Paham ya? Iya betul. Ini barokah hujjah atau barokah sedekah? Barokahnya hujjah. Makanya kula nyuwun ge sing ngaji kula sing seneng kula, sing jenis utek laras. Itu coba lah, untuk katut-katut hukum adat. Ya, ada katut-katut hukum
Misalnya, oh jenenge geni mesti bakar, namanya api pasti bakar. Orang makan orang larang. Itu hukum-hukum setelah kita pikir detail, ternyata unsur membakar ini bukan dominasi api, tapi melibatkan oksigen, melibatkan ini. Paham ya? Sehingga dengan tahu bahwa untuk sekedar membakar butuh banyak perangkat, kita tahu yang penting adalah kekuatan al-mudabbir, bukan kekuatan api itu sendiri. Dengan demikian, tauhid kita telah itu jenis izhar, zuhur, menjadi jelas. Masalah kita zuhur, maknanya apa tuh? Paham ya? Jadi itu aneh, ulama kulon ora mati cek, tapi kulon itu kadang ora pati kasan ning kene, tapi nak eling rugen barang rong alim. Oke, kulon niku nak ngaji niku santai, mboten kepikiran apa-apa. Kulon nu anggere kepikiran mati niku sajane biasa mati, tapi kulon anggere eling saat ini ilmu rapati menarik, karena kiai sudah sibuk politik, sibuk argumen. Nanti kalau masuk langkah itu harus diabadikan. Ini dilestarikan. Perlu warga satwa itu nopo terserah. Karena aneh. Enggak. Teng Rembang ini pulau termasuk dianggap kiai level kabupaten. Tapi nak bupati, wakil bupati, habis soal pulau tanggal. Gara-gara jangan kok kiai aneh, umumnya uang kena bupati bangga dengan biasa-biasa. Yang aneh ya sing bangga itu. Kiai bangga dikenal pangeran, sangkang mau didikan kok ngono. Sing aneh ya sing bangga itu. Nah aku itu bener ora sing aneh. Sing bangga itu sing apa? Jangan ada. Niku wonten ajudane sakniki dari santri kula. Mergo kersoan kula wis gak kuatir. Jangan ada bener. Sakniki kurang ngaji jenengan itu ora repot banget. Artinya memang harus ada ulama yang masih khas menjelaskan dengan khasnya apa? Ulama. Penjelasan lagi. Nak perilaku kula ora pati ulama kok, nak masalah perilaku kula. Tapi nak kula penjelasan khas napa? Ulama. Nah, perilaku kula biasa, mereman wis macam-macam, yang penting ora bisa gede ngoten mawon. Kok sakit pengiran di sifat ufur nganggur Pak. Kula niku tetep lah kok penak orang awam saja memanfaatkan hak kegokurannya Allah. Masa ulamanya tidak boleh memanfaatkan? Bento tapi kalau digo kalah-kalahan, apa? Kalau sering berarti takoki mbek masyarakat. Gus jenengan kiai betina pasar marung. Nek omongan yo ngawur. Kalau misalnya biasa, cangkemmu ya, kalau biasa kan saja. Kalau sering diprotes. Itu apa ya? Makam pangeran tok. Wong awam mek karepe nganggo hak gopure pangeran, aku kiai malah ora ngerti. Wah. Mulai wonten anekdot ya, wonten guyonan. Di Jakarta itu banyak kiai tidak benar. Itu ada seseorang tanya Gus, katanya kiai itu orang suci. Kenapa di Jakarta banyak kiai tidak benar? Jadi Gus, justru yang boleh tidak benar itu para kiai. Karena mereka tahu caranya tobat. Kalau tidak kiai harus benar karena dia tidak bisa tahu. Tapi itu sarap besar. Artinya anekdot, paham ya? Sarapnya masyarakat itu kan nyeten. Mereka nakal di sepuro pangeran, tapi kiai itu perfect, itu sempur. Orang keturunan salah, moro pasar salah, omongan kasar salah, orang terawih no. Kulo biasa, musola kulo paling penuh di antara tonggo-tonggo kulo paling penuh. Padahal ya dorong tonggo-tonggo. Sebab ada terawih kabeh ora itu penuh. Ana kiai-kiai tonggo kulo dhewe. Lha Gus kejinan jarang terawih, terus sing terawih wae kok keramat. Karena saya itu punya konstitusi. Memang saya itu hanya menjaga konstitusi Islam biar tetap terjaga bahwa terawih itu hanya sunnah. Itu memang butuh nekat. Ya memang citranya kadang untuk kiai terawih. Tapi kadang-kadang terus-terus. Paham? Iku lho cerita. Imam Sanusi balik Imam Sanusi. Niku ditonggo Mu'tazilah. Saurip-uripe ku debat tentang teologi, tentang Tuhan. Niku saurip-uripe sampai akhirnya berkah ngotos sama. Angger kitab ilmu kalam atau ilmu tauhid disebut mantan Sanusiyah. Imam sinten Sanusi. Itu beliau populer itu karena ilmu kalamnya, karena apa?
urip-uripe mikir. Sampai akhirnya punya rumus, semua yang selain Allah hanya punya taksiran indian, bukan taksiran hakikiyah. Api bisa membakar, secara ngomong gini. Kertas ini terbakar saat kena api. Karena saat, jadi yang dihitung itu saatnya, bukan takdirnya api. Indian, takdiran apa? Ini. Bukan takdiran hakikiyah. Akhirnya kita terbebas dari penyakit-penyakit Rabtul Asbab al-Adi. Kita tidak didikte oleh hukum tapi didikte oleh ilmu hakikiyah. Jadi itu isnadul umur kuliah Allah. Bahwa ilaihi yurja'ul amru kul. Dan hanya pada Allah segala ketentuan diberikan. Jadi jangan katakan bahwa kotoran manusia itu berbau. Kowe ra iso nyifati, pancen kotoran manusia berbau. Tanyakan ayam, bagi mereka menang. Wong blodor mari sahabat, saiki ana wong blodor wong Afrika, sampeyan sahabat. Nah, itu menunjukkan bahwa semua ketentuan itu semu, sing hakikat adalah desainnya Allah Subhanahu wa taala. Pun saniki kula nerangno sing masalah inna ibadah syukur niki tepaan Ramadan kok pas masalah bulan. Kula pas ngaji teng mriki nate matur secara fikih. Nggih secara fikih kita, fikih Syafi'i atau fikih apa saja kok fikih. Toleransi adat selisih isbatul hilal atau isbatul Ramadan itu sampai 4 hari. Makanya kemarin puasa negara itu Sabtu kan. Itu di Medan itu ada yang mulai ke masjid. Naksabah di Medan apa? Ada yang Jumat, Jember itu Jumat, satu negara. Ahad gitu sewa dan Jombang itu apa? Berarti 4 hari itu Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Nggih, bersama ngertos. Yang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah memang hanya 4. Karena ngeten logikane iki ngaji sing boten tauhid, ngaji ilmu hisab. Bulan itu nak cara teori falak ini bukan istiqar itu yaumen. Jadi sing jelas ana tanggal itu namun 28 napa? Din. Istiqar yaumen tidak kelihatan 2 hari ini jika istimak di tanggal 29 maka tanggal 29. Kalau tidak jadi istimak berarti istiqmal 3. Karena ketika Nabi sumu li ru'yati wa afiru li ru'yati fa in gumma alaikum fa akmilu iddatakum salah ini. Tapi masalahnya kadang-kadang kiai itu kan mikirnya gini. Gus saiki sabar wis 30 dina, berarti besok mesti poso. Jawabun kula ya ora mesti to, 30 dina iku karek itu. Lah dari awal ngitungnya awal tak berbeda. Sitok darane wis 30, sitok darane iso masalah meneh kan? Paham ya? Misalnya kadang NU kan adalah kalau pokoknya istiqmal Sa'ban salatina yauman. Do penghitungan Sa'ban sendiri ana sing darani 29, ana sing darani wis istiqmal salatina apa? Yauman. Makanya kemungkinan selisih sampai 4 hari. Mergo istitar yauman ini ketarik ke belakang sebelum Jumadil Akhirah sampai Sa'ban sampai Ramadan. Enggak, misalnya sampean kiai salah, nulisnya babek ngantuk, gue ngaji nerong khatam, walhasil Jumadil Akhir dihitung 29, buat sarap meneh ngitung Sa'ban 30 ya rada keliru, Ramadan 29 selang-seling kabeh sabar kita itu bawa jenenge error. Sampai walhasil keliru. Tapi potensi keliru itu memang sampai 4 hari dalam teori fikih. Karena itu tadi bisa sampean bayangkan kan? Kalau istiqmalnya Sa'ban sudah masalah. Misalnya sudah masalah gini ya. Sebagian kiai darani Sa'ban 30 dino. Sebagian kiai darani Sa'ban 29 dino. Berarti selisih sehari. Lah kok Ramadan ana sing darani 29 dino, sing tok darani 30 dino. Berarti selisihnya sudah 2. Lah bagaimana kalau selisih itu mulai Jumadil Akhirah? Nah 5 dino sarap kakean. Kulon dulu tiang awam zaman kekulon itu ada sing disebut. Niku nak kode kulon. Gus ilmu niku keruwetan. Nak cara kuno ngeten. Dadi nunjukno tanggal 29 ora kok ngeten Gus anggar tanggal 15 budir sesar ya 30. Nah, rada beda pinten. Salah. Jadi dekne nganggo ilmu gampang. Angger Sa'ban didelok kok bolane iku bunder berarti 30 dino. Nak rada beda pinten. 29 dino.
Jadi dia istiqmal ora anut kiai-kiai kuno sing nganggo titenan apa? Bulan. Ya ana ilmu kuno ngoten niku luwih gampang. Tapi luwih gampang lah wong saiki karepe tampa mateng. Ora ngarah 4 bulan tanggal 15 bunder ta ora bun. Mulane kula ora percaya ana mahasiswa kritis santri saiki kritis ora percaya. Mulai kritis lalu mau neliti dhewe. Mau neliti apa? Wis Mustafa lho kusuk ngene tak tahu kalau neliti tanggal 15 bunder seserta ora. Tetap boten turun, itulah kriminal kita, kritis tapi mau modal, paham ya? Itu kriminal, cara ulang apa? Kalau ada kritis, ya mau modal peneliti, kalau kamu kritis tentang hisab, ya kamu belajar hisab qot'i atau hisab zonnya atau apa? Sana kok geger, dengan apa? Ngomong dulu, oh Muhammadiyah, selama sih begitu. Bedanya apa ya? Orang selalu lebih aja, apa? Padahal jelas, menurut mazhab Syafi'i, memang ru'yah itu muqaddamatun alal hisab. Tapi itu Syafi'i kuno. Era kados zaman i'anatul thalibin sing aran sarae Fathul Mu'in. Niku ten i'anah jelas wonten takbir qala suki. Idza ta'aradatir ru'yah wal hisab al-qat'i quddimal hisab al-qat'i. Alasane fa innal hisab qat'iyun wa ru'yah madnunatun. Imam Subki itu termasuk ulama topnya Syafi'i. Tapi beliau meyakini hisab dengan ru'yah itu didahulukan hisab. Itu Imam Subki, didahulukan apa? Hisab. Alasannya apa? Inal hisab qat'iyun, hitung-hitungan hisab itu pasti. Misalnya bulan itu bisa dilihat secara bil-fi'li 2 derajat, ada mengatakan harus 2 derajat setengah. Tapi kalau ru'yah itu kan madnunah. Kemudian madnunah kepundi? Wong Madura teleskop raro, lah wong Madura bar golek iwak jarir. Wong teleskop ngajak tim ahli wae ora. Sing lipat glodor dari napa? Mau ditakdiri cukup syahadati adilin. Wong kula selawat anak kiai keluarga kiai ro. Wong sing gawe pengumuman teng Jawa Timur yen foto yen niku ketuane ya kancane kalau barang keluarga niku. Niku anake cerita. Barang-barang diumumkan cerita pula malah gue kebodoh. Tapi kadang apa? Nah, cara pulau dalam era sekarang pakai hisab ya, tapi hisab yang qot'i. Ini ku sing zaman belajar falak, ini ku sawalis ruwabek ditulis kabeh. Apun hisab takribi ya, sing PP angel dua kabeh 0,0 apa? Dua. Ini penting kula. Lah mergo mengene kaitane dek ngaji niki pergi sampean roh. Allah itu gak ada aturan. Misalnya bulan Muharram gak boleh perang. Meskipun ada kasus apapun, Muharram gak boleh perang. Ngomong Arab itu pinter. Karena tanggalan Komariah itu istitar 2 hari, ini bisa digeser geser. Karena tiap bulan istitar 2 hari. Agar bertanggal 28 misteri, apa kok 20 genep, apa 29, apa 30 genep. Lah kalau digeser mulai Syawal Selo atau digeser mulai Ramadan, maka tiap 1 bulan bergeser 2 atau 1. Itu kalau kali sekian tahun kenanya bisa 4, bisa 5. Lah 5 itu kanggo wong Arab sing maniak perang sebelum Islam sudah cukup untuk menghancurkan lawan. Ini disebut innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Sangat digeser. Sak niki mon sampean contoh gampang. Sekarang itu banyak sarjana NU yang kuliah, sarjana Muhammadiyah yang kuliah. Ya, sampai saiki bae kritis lah, tetap paham. Kenapa Naksabadi Medan pasane Kemis? Kenapa Qadiriyah Jombang Jumat? Kenapa negara semua namuni kritis? Bagaimana umat Islam tidak bersatu? Bagaimana? Gimana terus? Mungkin dari kritis kok takut. Nak takut lo kritis ngaji tak belajar takut dikritik. Lho kula sering ditakoni mahasiswa ngoten. Kalau ini tentang Bojonegoro takut ngeten, bocah mahasiswa sekolah tinggi ilmu agama takut pulau. Gus gimana cuma Islam tahu bersama masalah tanggalan itu kok tak takut. Ini lho nak kritis, iku wis pinter. Nak takut ya takut jadi jelas. Nak takut tak jawab, nak kritis kudu ilmune padha lagi napa? Kudarane bodho ra gelem. Diarani takut nyatane takut. Kita ini kan naik ya, seorang akademisi, kaitannya falakiyah itu kan akademik, kaitan ilmiah, kaitan sains ilmu pengetahuan.
Kok dikaitkan sama ilmu sosial? Bagaimana Islam tidak pernah rukun? Muhammadiyah tidak pernah akur, nggak pernah kerjasama dengan negara. Lu masalah falak itu saling pengetahuan. Kok dirumus sampai ilmu apa? Sosial. Nah, kuliah yang bener, paham? Nak kritis yang bener. Ilmu sains, eksak hitung-hitungan, dibandingkan ilmu apa? Ya bener sambung. Paham ya? Jadi nak takut akhirnya ngaku. Ya takut itu gampang lah. Oh, kalau nggak ada keselan tuh tamu nih. Oh, riwayat Ramadan itu, mesti tamu itu kata. Jangan pesan apa? Aku tak jawab. Kita kok mau nyalu, apa anut tak jawab. Pas aku umumnya wong akeh, termasuk ulama awam, pokoknya yang ramai sing gudeg-gudeg lho, pokoknya umumnya wong akeh itu gitu apa? Itu. Anak ada bantah-bantahan ya, nah ilmu model lah, orang usah. Jelas. Kita sekarang ini lucu, menamuni kritis, tapi tidak mau bilang. Senang anu menyual. Bagaimana umat Islam tidak menyatu? Menentukan awal Ramadan saja kok nggak apa? Itu kan masalah sosial. Kalau masalah kisah memang bisa beda. Wong dari awal Ru'yah bil fi'li itu kurangnya berapa derajat? Tiap ulama beda. Wong ilmu eksak yang kayak begitu itu pasti beda. Karena dari awal ono misteri rong dino sing istitan. Lah sampeyan ya padha dene. Ono 28 ono 31. Lah nek aku mau gawe tebak-tebakan ana 30 ana 30 ora usah 30. Akhirnya pusing. Saya kadang mau ikut, tapi sampai ana 31. Aku mau ana 30 ana 30 tapi ra ngarah 30. Wah, akhirnya wong kritis pusing. Nah, barang pusing ngene jalan pintas nganggo rumus sosial. Gimana itu sama Muhammadiyah? Tidak pernah rukun masalah penentuan. Utak ke masalah sains pengetahuan daripada ilmu apa? Satu balik, nak mau medit ke wong romo itu diamati di sosial. Misalnya ono kiai, ono pengamen dikai, alasannya itu gak kok. Ono kiai medit alasannya gak didik. Lah itu diamati sosial karena ranah-ranah sosial. Misalnya ono kiai ketemu pengamen, sitok di istihad dikai niat sedekah, sitok di istihad rasa kekei mergo gak didik. Itu bisa diamati secara sosial karena ranah apa? Sosial. Jadi kalau masalah falakiyah kan bisa dipelajari, bisa apa? Dipelajari. Lah masalahnya dari 29 yang sabar sudah beda. Jika yang satu sudah menganggap istiqmalu sabar salatina yauman, yang satu sudah menganggap sabar penuh, yang satu masih belum penuh. Akhirnya istiqmali dewe masalah. Lah nah itu dimulai di masjid akhirah kayak apa? Ya akhirnya pakai mentoleransi masih mungkin beda sampai selisih 4. Kalau zaman ngaji niku dijaga. Suwe-suwe dalalah malah yang terjadi dengan Indonesia. Negara India selisih ranati 4 dino. Indonesia paling keren. Tahu napa? Medan mulai Kemis. Dari Kemis Jember Jumat. Satu negara lho tidak betul. Jumlah bagian nakabadi apa? Dan sing praktekno khilaf fikih Indonesia. Kasih apa? Jadi Indonesia juga masalah aku tak alik ra jelas napa. Zakat itu persisnya piro itu. Kayak fakta sing dadekno wong oleh jamak kotor itu. Contoh sing 87 kilo, 90, 8 terus. Lah zakat 2 kilo setengah ra wis sithik yo ora sing fanatik, fanatik seperti iki kudu. 2 kilo setengah cek kakean. Ora aku 2 kilo koma piro. Mesti kok ajarno. Wong aku 2 kilo setengah rawani anggap 3 kilo malah 2 kilo setengah cek jago kake. Jadi jawaban gue tak mesti kok ajarno. Ya memang enggak semua ya, rata-rata kayak gitu sih meyakini 2 kilo setengah sampai 3 kilo. Tapi orang itu boleh. Watak dasarnya mesti nonton. Jadi ngono sing nyok alam 2 kilo setengah wis dino apa? Jadi cek apa? Paham ya? Ben sampean ngerti kenapa orang Arab jahiliyah itu sudah pinter-pinter iso bodoni umatnya lewat anasi, lewat geser-geser tanggal. Itu memang mungkin karena tiap bulan ada misteri yaumen. Misteri apa? Ya, 2 hari. Dan itu bisa digeser-geser oleh orang yang punya kepentingan sakit apa? Digeser. Paham ya? Sakit apa? Digeser-geser. Dan itu memang masalah. Misalnya wong sing diutang jatuh tempo, ini darahnya orang tanggane. Lho mungkin to. Misalnya aku janji, aku tak sahur 1 Ramadan.
Gus ane wis siji Ramadan. Jar sapa tanggal siji? Mungkin istiqmal 30. Cara sing akeh wis tanggal siji mergo ngitunge sabar tanggal 30. Jare aku tanggal 30. Lah misale cekku caire 30 kan untung to. Paham? Lah itu bisa wis pinter geser-geser tanggal karena ada misteri dua. Akhirnya tanggalan Islam sakit tanggal 30 dino, sakit 30. Lah kenapa bisa 4 hari sudah? Bagaimana kalau tanggal bulan sebelumnya sudah masalah? Sudah masalah. Cara penghitungannya apa? Masalah. Jadi, apa repotnya itu ekstrim. Tentang masalah Ramadan ekstrim. Misalnya jengben di badannya, misalnya akad misalnya. Jari sing ijek Ramadan haram bodoh. Jari sing wis bodoh haram poso. Lah itu dimari perkara padha harame. Porpa. Jari sing wis bodoh haram poso, jari sing poso haram. Lah itu dimari perkara iki. Dasar lobi tukaran. Yo wis terus. Wong kula nu kiai pesantren nang kula tahun ini niku santri kula sing adik-adik kula ibadah alam Muhammad luwe awal. Nggih kula menengah iki biasa. Takoi toko-toko, Gus, bisa-bisa kamu betul. Iya, aku turun, iya lewat poso ini. Tapi nanti kalau sebut apa saya kembali. Canong nilai cepat itu aku ini. Khasnya habiki seneng apa? Malah lucu, nak canong gak seneng ke area. Ngomong pengeran gue tunang ngono protes. Pengeran gue tunang, nak canong seneng cepat, abang tuh hati. Nyokale kok terus men. Masa sampai rada kiai ini. Malah kiai ini salah apa kiai ra ono sunah pengeran. Pengeran duwe sunah dan membuat ketutup. Wong tuwa ana apa? Akhirnya to. Ya wis tak kelek ya ngono tak pikir. Mikire kok kiai santri ra ono kiai. Kula masa kiai ra ono sunah tuwa. Allah dhe sunah nak abg bocah tak ngono seneng cepet. Nah wong tuwa seneng ati. Masa kalau ada tiga yang harus senang pengiran, wajar bersama senang. Itu senang apa? Ngitungnya kok hampir kurang lebih ya, kurang mau. Mungkin tiga ini era proses dikude. Tangga-tangga kayak kakak. Nanti jempen sampai bodoh suara karbu. Sementara minimal sama likur dino, kalau minimal apa? Mereka tanggalan Islam tidak memberi ruang mau likur dino. Jadi buat apa? Misalnya sama sebagian bodoh, sebenarnya gue hitung pasam minum sama likur dino. Paham? Itu sampai orang likur, sampai apa? Kalau itu tidak ditoleransi karena dalam kalender Komariah tidak ada minum. Boleh. Orang Februari. Paham ya. Sampeyan paham kenapa ada geser-geseran zaman an-nasi uziyadatun fil kufur. Ini logikanya ngoten. Logika apa? Kok kenapa bisa digeser karena begitu itu? Pun kula tertarik. Ya waladina amanu eling wong sing iman, mangko apa laku mesti sira kabeh zapilan alikane sing ucapno laku mesti sira kabeh kok insiru fisabilillah. Insiru budalana sira kabeh fisabilillah ing dalem dalane Allah. Malakum idza qila lakum insiru fisabilillah kok istaqaltum fil ardh. Ngrasa berat sira kabeh, bis wa mita kelawan sira mita fil asli ing dalem asline fil musallasa ing dalem sing titik terus. Wasila biar jatil waktilan narik menjawab. Tabah tok tegese ngrasa lambat sira kabeh, wabil tumlan ngeleh iki cara Jawa ngeleh sira kabeh, kamu menghindar sira kabeh ahli jihad sami jihad. Kowe berat ilang ardi krana tengok-tengok ning bumi, wal kok dilang santai-santai sihan dalam arep. Kowe anggere dijak jihad kok malas-malasan kena opo. Wal istifham li taubihi krana taubih krana melehno. Araditum bil hayatid dunya minal akhirah. Araditum monoto ridho sira kabeh bil hayatid dunya kelawan uripan dunya. Walat dadi halam keenake dunya. Minal akhirati ana to kowe ridho sebagai dadi gantine akhirat. Ai badala naimi ya spesies dadi gentine nikmate akhirat. Fama matau hayatid dunya mongko ora ana utawi kesenengane penguripan dunya. Fijam bimata'il akhirat ing dalam sisi kesenangane akhirat iku ila qalilun kecuali ina to sithik hakirun tegese sing sithik. Ilakan sira lamun ora gelem berjuang sira kabeh itu gomil
La kelawan idghamne la fi in asartiyah, fi nunin asartiyah. Fil maudhi ini dalam panggonan loro. Illa tanfiru. Lamun ora gelem jihad sira kabeh, ora gelem berjuang sira kabeh. Takhruju tekse ora gelem metu sira kabeh ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lil jihad krana perang. Perang boten bunuh, adep-adepan iki perang. Oh, perang adep-adepan. Yu adbi mongko nyeksa sapa Allah kumeng sira kabeh. Ada kan lan siksa aliman ingkang larang, mukminan ingkang larang. Supaya tabdilan bakal ganti sapa Allah kauman ing kaum wirakum kang saliyane sira kabeh. Ya ditegese nek ana sapa Allah bihim kelawan kaum badalakum hale dadi gantine sira kabeh. Wala tadurruhu syai'a. Lan ora iso bahaya ana sira kabeh ku ing Allah tegese Allah awin nabi utawa ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'an babar pisan. Bitar kinasri kelawan ninggal nulung ning nabi. Fa inna wa hamma satane Allah iku nasiru dini iku zat sing nulung agamane nabi. Wa ta'ala kuwi sene ngatasi saben-saben perkara iku dirun dan sing kuwasa. Wa min ulan setengah tang ngecek nasru dini utai nulung agamane Allah wa nabihi lan nabine Allah. Ila tansuru lamun ora nulungi sira kabeh ing nabi ayat nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqa dena sorohu wa. Monggo teman-teman wis tau nulung ing nabi sapa Allah. Ifak roja. Ing dalem nalikane ngetokno sina afroja, ing dalem nalikane ngetokno ing nabi sapa Allah dina kafir wong sing kafir Mekah kata teng Mekah. Ai al-ja'uhu, tegese maksa sapa kufar ing nabi lal khuruji maring metu. Lama harodus mangkane ngarepno sapa kufar kot lagu ing mateni nabi au habsahu utawa nawan nabi, menjara nabi. Au nafyahu utawa memusnahkan nabi, ngusir nabi bidari nadwati. Oleh ge keputusan wong kafir ngusir nabi atau mateni nabi oleh gaya keputusan bidari nadwati ana ing tempat pertemuan nabi oleh metu sangyatna ini khali dadi wong keduane wong loro khalun ahadats ini tegese salah sijine wong loro wal akharu te amar Abu Bakar wa al makna te maknane ngene nasoro wa nulungi ing nabi sapa Allah fi misli tilkal halah ing dalem padane mengkono-mengkono keadaan. Fala ya dulu mongko ora bakal yen ana sapa wa ing nabi fi wiriha dan saliyane mengkono-mengkono halah. Izhuma fil qor. Nalikane te Nabi lan Abu Bakar badalun min qablahu. Nabi lan Abu Bakar wonten fil ghori ing dalem guwa. Utawi ghori nakbun niku bolongan utawa napa nggih. Bolongan tiga balitor di dalam gunung Sur. It yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Itu badalun sanen yaqulu dawuh sapa nabi li sahibihi maring kancane nabi Abi Bakrin dikese Abi Bakar. Wa qala teman-teman dawuh sapa Abu Bakar lagu maring nabi. Lama ro'at mangsane mirsani sapa Abu Bakar agdamal musyrikin ing pira-pira gelamaane to sikile wong musyrik. Dawe Abu Bakar ning kanjeng Nabi launa zara ahaduhum tahta qadamai ila absorona. Lamun ningali sapa ahaduhum salah sijine kufar tahta qadamai. Ana ing ngisore delamaan lorone kufar la absorona. Artine ningali sapa ahadum nak kita. Dawe Nabi la tahzan innallaha ma'ana. La tahzan susah sira Abu Bakar innallaha satuna wa ma'ana sertane kita. Binasrihi lan pertolongane Allah. Fanjala mengkonurono sapa Allah sakinatahu ing napa ketenangane Allah tumakninatahu alaihi ngatasi nabi. Lila ala nabi wa qila ala Abi Bakrin wa ayatahu lan watna sapa wa ing nabi. Bijunudin lan pira-pira pasukan tentara kita utawa pasukan lam taroha. Kang ora ningali sapa ngakeh ing junud. Maksude dianggap ora malaikat. Malaikat tegese malaikat filgor ing dalem gua. Wa mawati nikitali lan pira-pira konteks napa tempat perang-perangin nabi. Wajah alam gawe sapa wa kalimat alladzina kafaru ing kalimah wong kafir dakwah tasdiki tegese ing dakwah kesyirikan asufla ingkang ino ingkang budut al-mukhdubah tegese ingkang den kalahna. Wa kalimatu wa te kalimah Allah kalimat syahadah ya kalimatu wa al-ulya sing dhuwur ayadho iratu sing ingkang zahir al-ghalibatu ingkang menang. Wa wa utawa azizun sing mulya fi mulki ing dalam kerajaan wa hakimun tur dateng sun iki ing dalam tindak lampai Allah. Mun kula terang sing masalah sarah. Ini masalah sejarah, tapi kaitannya kalian tauhid mau. Niki masalah tarikh, nggih masalah sejarah.
Tapi kaitannya tetap kalian pemahaman tauhid secara benar. Kanjeng Nabi niku walhasil dikejar-kejar wong kafir. Karena setelah dalemnya Nabi dikepung, ternyata sing turu Sayyidina sinten Ali. Walhasil wong kafir ngepung di berbagai jalan, visi Abi Mekah nggak ketemu. Sampai naik di Gua Sur. Naik ke Gunung Sur niku wong kafir jelas-jelas mau teng pintu gua. Dari Abu Bakar, ya Rasulullah, kalau mereka delok sikile dhewe sira kita mergo gua ning Arab ora gua kaya gua larang paham. Gua ning Arab ya mau golongan cilik ngoten mboten kaya gua teng Jawa nganti kena digokong kongko ini mboten. Jadi sangat sempit dan dangkal. Sempit dan apa? Terus Allah nurunno niku sing terkenal teng napa Al-Busiri Nazaman Burdan. Dzannul hamama wa dzannul angkadu ta'ala. Khairil bariyati lam tan suwalam tahun. Wiko ya tuwa li asnat an mudo akatin. Minat duruhi wa an alin minal kutubi. Niki dawuhe Al-Busiri. Al-Busiri itu seorang ulama yang mantan penyair. Dia dulu itu mantan apa? Penyair. Ya sama ini cara saiki mbok kaya bimbo kaya kita ora semua mantan apa? Penyair. Jadi penyakit valid itu mati separuh, ya. Terus dia itu tobat. Selama ini syairnya itu sering muji-muji perempuan, Homer, muji-muji umur dunia. Terus dia tobat, semua syairnya diperuntukkan Rasulullah. Didamel isek ngene Rasulullah. Terus jadi karangan Burda yang terkenal apa? Burda itu satu nazuman sing semua baik-baiknya khusus muji sinten Rasulullah. Dari belakang cerita, dzannul hamama wa dzannul angkabu ta'ala. Karena wong kafir delok gua iku wonten rajutan laba-laba. Rajutan apa? Laba-laba. Wis ngono ana manuk merpati, burung merpati ngendhok teng mriku nyusok, cara Jawa nyusok bersarang teng mriku. Jare wong kafir, gak mungkin Muhammad ning jero iku. Umpama Muhammad ning jero, mesti rajutan laba-laba iso sobek. Yo mesti manuk doro iki mlayu, wong antenge ngene. Manuk doro teteng mriku anteng, ngremi doger napa antenge ra. Lah iki balik tentang tauhid wau. Selama ini manusia berpikir bisa menghindar dari musuh itu kalau kita sama kuat, atau kita punya pasukan, atau kita punya benteng, atau kita punya pertahanan benteng yang kuat. Mulane jarene Al-Busiri, wiko ya tuwa hi asnat an mudo akatin minat duru'i. Kowe perang nganggo tameng kadang cek kalah. Perang nganggo pengawal cek kalah. Jebule ngletek malah nganggo manuk doro aman. Nabi ku umpama ketemu wong kafir gawa tameng, dadak Nabi pencak silat bareng. Paham? Dadak paham ya? Umpama Abu Bakar tok jagoan nindungi Nabi, dadak Nabi delok wong silat bareng. Allah sederhana, nggih sederhana sing menipu. Jebule wong kafir gletek kebodhon ambek angkabut, ambek laba, ambek manuk merpati. Sehingga wong kafir yakin Nabi ra bakal niru iku. Dan ini penting tenggene ilmu tasawuf. Semenjak niku dikenal, Allah duwe adat melecehkan wong sombong barang-barang sepele. Umpama Nabi ora mati mergo dilindungi Umar, sawangane wong kafir niku hebat, mergo kalah mbek Umar. Iki kalah mau trimo mbek sarang laga-laga. Dadi ku peleceh. Allah disunah. Nah, menurutku mlete-mletene wong, ora iso pangeran. Mlete-mletene wong nang. Iku nak dipateni Nabi Ibrahim kemuliaan. Dipateni pasukane Ibrahim nggih kemuliaan. Nah, menurutku matine niku ngangge nyamuk sing suwine copok sitok. Niku mlebu teng irunge, mlebu teng uteke bertelur sampai akhirnya dene kanker. Jadi Allah mateni Namrud mau nganggo nyamuk sing suwine copok. Mulane dulu kearifan Jawa ngajari nak gajah kalah mbek semut. Maksudnya biar ada kearifan. Meletene kaya Mustafa Rukin, bae dikijip lah. Kelebon semut sitok adere. Wes apa dikijip jadi kesaktian kaya Allah. Semut mlebu irung mlebu kuping jerit-jerit. Lah Allah duwe sunah nak nglecehno wong mlete mbek barang-barang sepele. Wong kabeh sing jare hebat jare intelek jebule mau ketipu ambek sarang apa? Lah, Namrud mati mau terima mbek nyamuk sing suwine cocok napa?
Ini penting nih, jadi kearifan kita. Ini jadi apa? Kearifan kita. Dan akan mempertegas tauhid bahwa ternyata Allah kalau ingin menyelamatkan seseorang tidak butuh pasukan, tidak butuh benteng, tidak butuh tameng, tapi cukup kersane Allah piyambak. Kadang desain secara sederhana. Jadi itu di wonten nasjuan kabut, wonten sarang apa? Lah. Mulane kula jenengan kudu yakin, ainul yakin bahwa harta itu tidak dikatakan. Kabeh itu karek kersane. Lalu kalau ingin ngaji temu-temu cerita, wong nak yakin kabeh kersane Allah, ora ono barang sepele. Mergo teng Quran wonten sebuti wa in taku misqala habatin sebuti wa in taku hasanatan yudhaifa. Inna Allaha la yazlimu misqala dzarrah. Allah itu tidak menghitung meskipun sedikit apapun amal. Wa in taku hasanatan yudhaifa wa yu'til ladunhu ajran kayak ini. Aksinya burung merpati dan rajutan laba-laba sing sederhana ternyata iso nyelametno wong paling penting ning dunya yaitu Nabi kita itu dunia kowe tahu nama Nabi Muhammad orang terpenting di dunia itu adalah Nabi Muhammad ternyata dalam sejarahnya tahu mau terima diselamatkan apa laba-laba mek napa burung napa iku miskola apa. Kalau nak nyampokno ayat inna woha la yasimu miskola dzarrah. Contoh gampangnya. Wa in taku hasanatan, terutama kalau baik. Sampai misalnya di Jakarta, golek alamatnya Kurtubi, di konco jenis Kurtubi ning blok apa, mbok Abu Jibril apa, golek konco ning Jakarta. Abu Jibril, Muhammad Jibril, golek wong. Dari Jogja naik pesawat Garuda 700.000. Dari bandara naik taksi 400.000 ke tempat alamat. Itu biayanya berapa? 700.000 sama 400.000 1.100.000. Tapi apa yang terjadi? Kueto alamat yang kamu tuju, itu mau butuh tukang riok sing jaga rokok. Pak, niki kunci alamatnya. Niku lho. Itu gak modal, gak keringetan, mau digendong itu alamat terpenting. Artinya numpak pesawat, numpak taksi, rawa gunane kabeh, tanpa tukang kios rokok juga. Makanya dokumen ya kayak amal. Kenapa? Penting bisa ini proses numpak pesawat sampai. Misalnya di Jakarta, orang di Budono juga sampai dokter. Padahal dari Budono itu sampai kesek-kesek, sampai kukur-kukur, semua walhasil tetap penting. Begitu juga masalah rahmat yang berupa cinta kasih. Kulo nu buktekno berat-berat. Tanggo kulo nu kata sing kerja di Malaysia. Di ruang kerja dari nyenengno bojo. Untuk duit 4 juta ya dari nyenengno. Bayangane bojone buka lawang disuwang. Jebule tetep biasa-biasa iku wakok. Karena itu tadi Allah itu melecehkan manusia. Kena apa mendewa-dewakan uang. Dekne nyongkone nak bojone digawakno uang 10 juta akan seneng. Bayangannya terus bojone nyambut dan sebagainya. Jebule bojone dingin-dingin saja. Toh kadang malah seneng wong liya. Enggak, artinya Allah itu melatih kita. Sebetulnya orang itu tidak boleh percaya yang namanya materi. Iman sama sesuatu tidak boleh. Karena yang terpenting tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya adik kok kuliah yang sering bayangno wis go sepeda motor apel wis anu siap ngajak ning warung paling favorit. Jebule nang kono gak sida runtuh kabeh. Roh sing disenengi jebule lagi bercengkrama ambek lelaki lain. Runtuh kabeh, apa? Padahal kadang salah jebule di sanane. Artinya betapa manusia itu sering salah juga. Nyongkore tak sepeda motor, uang jajan, mau apel, mau traktir, nyongkore segala. Jebule akan runtuh perkara mau saiki lagi bercengkrama. Kue nyari di ngoten, kok ora ikhlas kula ora wani nyari. Saling nyari temenanan, suatu mulang tenanan di salat isina jebule pas mulang santri wangok kuapok. Anu ora ikhlas terus kok kadir dunya napa? Lan kula wani nyari mergo ikhlas, ora kula ora ikhlas tak wani nyari. Lan cara kula ikhlas ku energi, ikhlas napa? Rawang ngamuk ora kecewa, rawang kukur-kukur ora kecewa, karo-karo ngono. Paham? Allah itu punya tradisi begitu.
Apa meneh sampean mau Amerika? Mau Amerika boleh isi A ning kampus iki ning blok iki. Tiketnya entek 4 juta sampai sana naik taksi entek juta. Ternyata nilai itu semua itu tidak sebanding sama tukang tambal ban yang juga nolak. Orang yang juga tidak tahu betul, tidak tahu apa. Artinya tidak ada gunanya kamu habis 10 juta, kemudian tidak ada yang menolong menunjukkan apa? Alasan. Makanya Allah di tradisi la yazlimu miskola apa? Ya. Jadi manusia itu sebetulnya hanya butuh miskola apa? Ya. Kue di duit 10 juta, pengen bojomu sinis ya, jadi tidak senang. Paham? Kue apa pengen pacar? Sebelum pacaran bercengkrama sama lelaki lain, ya langsung nopo. Nah, itu nunjukkan bahwa sebetulnya elemen-elemen yang ada di manusia itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma manusia percaya dengan teorinya sendiri. Kok hampir tak bawa no BLB, tak bawa no duit, mesti senang. Jebule malah dia sing kaku hati. Mergo pasti ora bercengkrama, tertangkap basah, bercengkrama dengan orang. Sing ngomong nganggo teori buta BLB duit akeh sapa ora kowe dhewe. Jadi pengenan mesti salah. Sing teori ngono ora kowe, ora aku. Aku dadi pangeran mengeleng teorimu tak salah. Nah teorimu napa? Ya Allah di tradisi ngono. Allah gak ada tradisi. Lalu pulau nganti saniki, jadi ulama itu paling abot melatih tauhid yang murni. Pulau nganti saniki itu tak latih. Paling ngaji itu kalau misalnya ngaji apa semangat, kalau sedikit itu harus dilatih. Kalau tidak kita akan menjadi budak, akan menjadi apa? Akan menjadi budak. Lalu pulau ngerti jadi tak nikmati betul. Karena tahajud itu satu pelatihan ikhlas, di mana kita ibadah tanpa dilihat orang lain. Mana saja salah kaprah ya, kayak tahajud berjamaah itu salah kaprah. Itu dari awal oleh ulama dikatakan termasuk jenis sholat sing lakukan itu apa? Jamaah. Ya, dari awal tuh oleh ulama dikategorikan termasuk sholat yang tidak disunatkan apa? Jamaah. Karena itu untuk melatih kenyamanan ibadah yang privat. Yang apa? Yang privat. Karena ibadah sosial itu tadi kayak kasus-kasus tadi. Dia punya nama wong dibeli Pak Roh kecewa. Pak Roh nopo? Nabi itu sering dikecewakan Tuhan. Tujuannya yang ngelatih apa tahu? Tauhid. Sing mateni saya Hamzah itu jenenge Wahsy. Nabi kubur ini tak boleh jenenge Wahsy. Pasut-pasut nomenaken. Tapi wong temu malah Allah ngekei hidayah sinten? Wahsy. Akhirnya Nabi malah digendikane pangeran la salah kaminal amri syai'un. Aw yatubu alaihi maul atikahum. Mati ora urusan. Tobat ora itu karek aku sing pangeran aku. Tobat ora karek aku sing pangeran. Tenang, Wahsy malah diparingi apa? Gedor-gedorne Nabi ra gitu. Juga wong itu beda anak lek. Wong NU tetep dolan dalil nek ikam ku sunah. Maksudnya nek anake tamantune. Wah ini dia sama apa gedor-gedor. Padahal ini ajaran kok sing itikaf ganjarane ngene, sing itikaf ganjarane paling ngatine ra mantuku. Jebule iki tak kelompok iki. Kecewa to. Makanya harus dilatih tauhid. Nah, wis diajaran itikaf sunat ya sapa wong itikaf ya tetep sun. Ojo kok kok itikaf kelompok dia terus gak bisa sun. Ya itu maka terjadi ngoten. Semoga macam misteri Tuhan ngoten. Muhammadiyah bolak-balik ketika kembali ke Quran hadis. Lalu mesti tahu Quran hadis tenan atau enggak? Muhammadiyah jarang di pondok hadis. Padahal jargonnya apa kembali ke Quran. Dia caranya balik cara apa? Lah podo itu muni dengan ijazatul Islam bagus muslimin, tapi ora tahu gara-gara lembaga Abuja. Sing iso nyai Universitas Kristen, Universitas apa Muhammad? Lah pangeran itu yo bi melan ngomong dari makane. Tapi itu tidak apa-apa baik. Ben wong tawaduk, ben wong kudu ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi kecewa kok apa paham ben dadekno turu.